Bentar-bentar, kok wajah gue gak cakep kayak gitu? Ya udah, aku mau buka kaca, guys, di kamar kedua. Astaga, muka gue kenapa begini? Daripada menunggu lama, mending kita mandi dulu yuk, guys. Di pagi hari. Iya, guys, ini tenang aja kok. Ini airnya nggak panas ya. Nah, ini udah siap mandi, lanjut makeup, transisi. Tuh, guys, aku udah pakai handset nih. Mau ke depan dulu tengok mandang-mandang. Ada yang mau nengok hasil nggak? Kalau mau. Dan cara cakep kan? Nindir, cakep banget. Iyalah, dari yang pada yang tadi. Ngangkak banget anjir. Nih aku punya foto